Kaham khe phuldi, jate nangnai jar kaham khe saka bo. Saka bo phuldi. Ebo khaina ringya ang khe. Saka phulya, hai khe khaina sina. Hai ngari da bwrok wngma hai. Bile thasong tongnai hai se. Thasong nai ekdom. Saka nangkha bara sai tai bo. Rwdi kaham khe saka phuldi ha. Hey guys. Hi. Haino hai lamsogo nongno kaisa vlog o. Hwnkhe chini tini ni challenge wngkha lip print challenge. Nugwi mankha na norok bongno o jaga o, jotono o jaga o lipstick phulaijak. Gari ni je aina tongmani o jaga o khoroksa, khoroksa, khoroksa khe oro norok oro kiss khainai bujikha da? Okay. Kiss khaimani pore khoroksa hwnkhe ayang o tongranai. Bo ayang nasikjak, bo ma nasikya. Hwnkhe norok oro total paanch jon. Paanch jon ni bisingo swkang puila char jon oro kiss rwi thanai. Hwnkhe khoroksa ayang o tongnai, er pore norok kiss rwbaikha hwnkhe khe, er pore khe bo yango nasigwi ma sanai. O lip print sabni. Kaisa kaisa kai. Kaisa kaisa khe ma sanai. Hwnkhe judi no, tabuk ta ayang khoroksa ayang nasikjak, hwnkhe yang to charta tongnai bile, charta ni bisingo bo bini sabni bisi point kwbang. Oh. Sab bisi soi charwi, charwi saiman. Je bisingni chajak kwbang, charta ni jaga kong kok charta phan chai thangkha, tai buini tinta rok duita rok hwnkhe je charta chanai, bono o jaga ni winner wngnai. Hwnkhe o jaga bo point kwbang talangwi bo winner wngkha hwnkhe bo 500 taka rang mangranai do, tongra di, omo suk baya. Bujikha do? Okay. Bujikha di? Omo suk baya kho. Je winner wngnai, bo to 500 taka manwi. Haiphano bo 500 taka mankha hwnkhe bini next level khulukjak thanai. Amo wngkha 2000 taka damni prize wng sina amo khe direct. Oh. Bujikha da? Hwnkhe norok paanch jon ni bisingo oro khoroksa winner nai, a winner je winner nai bini bagwi next level khulukjak thanai, amo wngkha 2000 taka ni prize. Hwnkhe tabuk nongno seko norok swkang puila oro thwngkha rwdi, er pore nongno bujugwi rwnai tamo khe bomai khe thwngnai. Hwnkhe tabuk swkang puila sab sanai naigirdi. Ang sao no. Ang sanai? Guys, tini ni o challenge suru khai chin swkang ang nongno kaisa app ni bagwi sao no, o app ni mung kha Rummy Well. O jaga o norok sign up khaikha hwnkhe no, o jaga o norok 41 taka. Swkang puila tabuk takulu sanai, hwnkhe norok char jon tabuk kiss rwnai do. Ne. Khulugwi phadi sapai di. Tamoni di sapai di phar phar. Sade. Mane nwng aro romo sadi ta bom bom sabni. Yang ni simi sadi, yang ni simi. Omo hwnkhe. Dab selni abo. Sadi. Sai thang kiri. Wrong do, wrong. Chaliya. Chaliya, kaisa chaliya do. Ang khwk ya se sitra dang na ba. Imran ni hing dal ba. Sadi, tei kisa. Omo. Tapathoni. Chaliya. Omo. Ma podoni. Right. Right. Chakha. Dapathoni. Wrong, wrong, wrong. Wrong. Ani siya to dang thok dikhe ani. Okay. Bini 1 point siman siuni 1 point. Tei khela tong khela tak sabo gunai ta sabo. Khari, khari, khari. Sadi. Amo da pathor ni. Wrong. Wrong. Sadi. Abo da Bishal. Wrong. Hwnkhe, am taklo. Right. Am da pada. Right. Wrong. Wrong. Wrong, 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 wrong. 1 point, bini bo, bini bo, ek ne ek do. Tabo pathor sanai. Ready? Phadi sapai di. Hai. First ni sanai nya? First ni yang sim sadi. First ni. Tamo thaskar kha tamo. Bo time pa jai si dore. Time ni kha. Saboni. Obo Roni. Wrong. Right. Right, right. Roni mle. Roni. Taklo. Wrong. Wrong, wrong. Chaya. Ek point manjak. Roni to manjak khana. Hwnkhe bo Paul. Right. Hwnkhe bo tai sab cha bo cha cha Bishal wngkha. Chaliya. Wrong. Omo Bishal ni. Omo Takolo. Duita ma tangka. Nin dui point. Khorok kwnwi ni match. Tabuk tai khoroknwi tongkho na. Bishal bai Poto. Tak sab sana sade. Bini manjak ko tak. Ang sana, ang sao de. Phade. Roni. Mata ma ba sa, oron simi sadi ma, badang madang si boko sai rike nadi. Rule bo ma hingke sajak bo, tamo hai o. Sade. Taklo. Wrong. Pathor. Right. Roni. Wrong. Roni. Wrong. Ekta si. Abani. Abo, abo. Ang bung kutang sai de. Bo tangi joto Podono ko tangi saya. Ika bani. Roni bak dui bar khai diu sikbe. Paul ni, Paul, Paul. Hingke ek point. Bo kujak. Ai Pathor tak sartei. Winner wng tongo. Tabuk Podo nwng se. Nwng se ta khai khaya Podon bari tabuk. Oro tabuk je charjon rwi kiss rwi thangmani bisingo, samani bisingo, Pathorni joton sai point kwbang, dui point. Hingke nwng tabuk judi no tin point khaikha hingka khe nwng o jagani winner nai. Hingke nwng 500 taka manai, plus nwng 2000 taka tei kisa nwng manani a challenge o nwng chance manai. Buji khna bole? Ready? Sade. Samni, samni, yang ni sim sade. Roni. Wrong. Right. Wrong si. Taklo. Wrong. Taklo. Right. Wrong. Bishal. Wrong. Ang sai, ang siapa? Tamo bo ang to zero se. Akini buin se laso ruti ro. Ya, Pathor winner kho jagani. Support khaidi, guys. Tabuk Pathor o jagani winner wngwi bo 500 taka rang mangar khado. Tabuk bo next level bini 2000 taka o bo entry rikha tabuk. 2000 taka ni challenge bo simi. Kele ma haini thangla deg deg rok le. Hingke guys, tabuk o jaga o lip print challenge o bo dui point bai bo o jaga o winner wngkha. Hingke bo swkang puila, ya khorba gidi. Hingke bo swkang puila 500 taka mangar khado. Hi, hi, 500 taka nai pager di. Hingke bo 500 taka mankha. Plus bo winner wngmani bagwi bo next level o thangkha. Next level ni challenge o. O jaga je winner nai bo sim thana kok ba. Hingke bo tabuk thangjak do. Hingke bini bagwi o next challenge o bo tabuk judi no a challenge complete khaima hingke bo o jaga o 2000 taka bo rang mannai. Yes. Oh, ma, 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 ma. Dabduk, dabduk, dabduk. Kisa ba khlai jai bile. Hingke 2000 taka mannai. Bo bini tokha. 39 man. Hingke a challenge wngkha stopwatch challenge do. O jaga start khaini buji kha da. Stopwatch start khaikha hingke omo pili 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 chole do. Hingke omo khe second. Hingke nwng start khai rikha hingke nwng oro nai tongdi. Ekdom 10 second o nwng stop khai nangnai. Nwng 10 second o stop khai mankha. Hingke nwng o 2000 taka nini wngkha. Khaimani. Oh my God. Oh my God. Buji kha. Hingke nini saichungo je nwng mamani 500 taka bai 2000 ba khe nwng total 2500 mansinai. Buji kha le? Buji kha. Oh my God. Buji kha. Buji kha. Hingke no tabuk risinai. Ready kha le? Ready, ready. Support khaidi, guys. Ready? Start. 2000. Yes! Go, go, go. 10 second lasa. Maliya. Maliya. Ara kok bujia ko chore. Maliya. Kok bujia re. 10 second, 10 second, 10 second. Abo 10 second ba. Abo khe bujia khainang na. Yang zero, zero kainai. Abo teisa doti kisa. Sorry, sorry, zero, zero, zero. Oh, komo kono kai. Oi, ang bujiliya. Oi, ka paikha. Ang bujiliya, ang bujiliya. Yang zero zero ta. Oi, ang khe 10 tongo. Yang 10 khaima. Ang tiro khela rule bujiya rok. Sorry, guys. Don ta sisi. Guys, emo bo bujiya khubo, ang bono saka, oro igoro naisidi. Igoro 10 second, yang bo zero zero na, ekdom 10 second exact go honi sama se, bo bujiya pho. To bono teisa chance ri no, winner ba jokhon bo demand khai tong ba. Bwkha buk le thaka. Wngkha da? Okay. Ready, nadi. Ang ready nai. No start do. Yang bo zero, yang bo 10, ekdom kare kare no. Yang 10 aro zero. Zero kainang nang. O double zero kori ja, ama kin double zero nai. Ekdom 10 second khatang ke. Khaisi nai. Start. Oh, da pator. Yang biyal di bwkha dik dik kali chang biji. Niya, niya. Eh, tang kasa. Tama. Bahai kha. Bahai. Oi, joto khalia, joto khalia. Bahai ma bujini bahai jaka. Oi, joto tare khalia biji di. Bahai kha sai khna gani. Oh, bahai. Guys, an bwkha kali thaka mari no. Duibar, duibar chance rwkha to se nari maya. Hingke nwng o je 10 second o 2000 ajine tongmani, abo nwng maliya, hingke nwng bomtwi ma tongkha tabuk. O ma, guys, ani jiboni omo hai game rok bai se phano challenge omo hai ma thwngya ko ang. Norok bo thwng nai di, bo omo hai ma tongno. Ma rajak kha ang abo. 10 second bai 2000 ajine tongmani, ajine tongmani. Hingke agini rang bai hingke 2500 mankhamu. O sai ekdom gorom sukam le. Aram ni nangkha. Omo hai khe ma thwngya ang bahut aram nangjak sukha. Hingke chini director no ang khe sano nwng kisa try khainai di. Ang maya, ang maya, ang maya. Guys, norok sini o challenge bomtwi wngjakha norok comment khai sadi. Chwng nong bagwi tebo kaham kaham naithok naithok tebo interesting interesting challenge chwng tubui tongo bwskango. Subscribe khai kongke subscribe khainai, bell icon click khainai di, like riya kongke like riwi paidi. Support khaidi guys, tebo. Bin bwkha kwlwiman tai hamliya. 2 din sik, 2 din sik tongnai mo. O thangman khangni si aram nang khamo. Kono te khana ni gina. O ma kwlwi kwlwi. Aram kha, bwkha kwlwi thaka. O ma.